Petra en doa Herviz hag en doa c'hoant kas anezhi d'ar par ivez e ti an amezeg ez oa er par meur a bar lakaet ar viz er garigell hop aet di an amezeg. An amezeg a rae pegement ar priz da gentañ tout ba dek euro an hini marc'hadmatañ, 20 euro. 50 euro an hini kerañ kwa, tri bloaz en doa ar re wellañ eo kaeroc'h evel-just. Ober Ifig an hini marc'hadmatañ tout da gomeret an hini a zek euro. Graet e jeu gant ar par an hini a zek euro, hop, da lakaat ar viz hag ar rigell aze, oh demi-tour er gêr. Ar poent. Aet abred ar mintin, dijuniñ da gentañ met goude aet buan a-walc'h da welet ingal er c'hlaou-pemoc'h n'en tra ebet n'en tra. Marteze on bet lezirek war ar priz a lavaret met mont a ran adarre da welet anezhañ da goberet kaeroc'h un tammig. Ker ar viz adarre er garrigell, ur pom adarre ti an amezeg. Ba Per lakaat din en taol-mañ an hini a 20 euro. Marteze 'm eus bet un dra bet gant an hini marc'hadmatañ tout. Marteze emañ yelo gwelloc'h. Graet e jeu gant an 20 euro. Pop, hag ar rigell. Ha demi-tour er gêr aze. Gaer poent, n'en tra bet atav. Ma tampir mont a ran da risklañ da gomeret an hini kerañ tout. Hag er viz ar garrigell, pop, aet an hini an amezeg, an hini kerañ tout. Engañ poent adarre p'emaoc'h bihan bet atav met ar viz edo ket aze ken ivez. Pelec'h edo ar viz? Er garrigell. Er garrigell prest da zistreiñ. Just un draig.